Es la hiedra negra en las raíces, entre las hojas del invierno, caídas hojas bajo la nieve, en las estrellas del invierno, estrellas gastadas. Yo lo recuerdo de la misma manera que el invierno, cuando con sus grandes botas pisotea la tierra. Como la sombra que divide así, yo lo recuerdo entre arbotantes y grandes maderos, en tanto el viento escapa hacia el altar. Yo recuerdo la luz de su fría república, sin duda la luna u otra materia maléfica. Yo recuerdo su luz mientras el viento escapa y una sombra torcida cruza hacia el altar. ¡Qué señor de las noches! ¡Qué guerreros! ¡Qué ausentes! ¡Qué silencio crecido en un secreto como las ramas y las catedrales! Cuando la música de marzo tiene la verdad a sus pies. ¿Qué estaciones donde nada hay y ningún mensajero recuerda aquella música lejana, aquellos ojos que brillan en la oscuridad como dos animales vivos? Sobre la niebla, entonces, propagaba su pensamiento y relaciones y analogías relucían semejantes a peces. Recuerdos refulgiendo sobre el lomo del mar, huraños pasillos de la memoria. Entonces, los últimos sentimientos, negros como la sombra en la bodega, se saben todavía mal interpretados. ¡Qué astrolabio y qué brújula, qué viento del noroeste para el sombrío capitán Elfistone, para su mirada cuando saluda a las constelaciones, el pollero y las cabrillas contra el incendio de las tempestades! O bien, qué mueca definitivamente fría como un hueso. Gesto de sable pájaro, ademán de orgullo, cuando con los días contados finges, te creces, injurias con la voz que va derecha, fugaces cortesías de los mares se disputan tu honor y cierto género de noticias o silencios muy elocuentes, espías del recuerdo, las estrellas evocadoras, oleajes de postrimerías, bendiciones cuando, bajo la advocación del holandés, te desposas con el aparejo y el viento oficiante murmura sobre el podrido tálamo de lona, mientras que la madera entona el requiem.